Já, það er Björn Daniel, 8-0, svona, hvernig fannst þessi leikur svona spilast? Satt að segja, fannst mér ekkert byrjað sérstaklega í þessum leik, en svo eftir svona kortir þá fannst mér svona að taka öll völd og þá kom að byrjaði bara þessi markasúpa og við byrjuðum bara setni leikinn og setja eitt eftir tvö og eftir það þá bara var bara eitt leikur allum og skoraði fimm ekki setna leik og bara frábær sigur, frábær veðra og frábær velli. Þetta var bara leikur kattarins að músinni? Já, algjörlega, þátt svo að fylgi sem er gott lið, þá áttu okkur hennilega ekki góðan dag í dag og við vorum bara frábær í dag og hérna, það bara, ég veit ekki hvað ég segi, þetta bara stórkostlegt. Þið hafið nú spilað ljómandi vel í sumar, það er ekki eins og sko, þetta sé einhver yfirburða leikur, það eru bara mörkin sem að dettin, er einhver skýring á því? Nei, sjálf sem ekki, við bara, jú, eða þú veist, við nýtum alltaf færum bara betur í þessum leik, sjálf sem, við erum alltaf búin að fá fullt af færum í sumar og það er ekki alveg fallið með okkur, en í dag þá, hérna, nýttum við bara færum og við hefðum getað fleiri mörkin. Satt að ég ykkur að hafa tapað fyrir KR, er svarað að fá einhver tapleikjum með þessum hætti? Já, maður kemur náttúrulega, eftir tapleik þá kemur maður náttúrulega hérna, tilbaka og vill sýna hérna, hvað við getum og við sýndum það svo sannlega í dag eftir slaka leikamóti KR. En þetta mark sem hún skorar hérna á 30 metrunum, er þetta óverandi eða? Ég veit ekki hvað þetta er óverandi, hann var eitthvað flökt á honum, hann feipaðist eitthvað hérna í markinu en ég hitt hann vel, þannig að það var gott að hann var inn. Og þú sjálfur búin að vera að raða inn markunum í sumar í topp formi? Já, ég æfði vel í vetur og hérna, þannig að ég bara í mínu besta standa ábyggja núna. Og núna fer ég bara í hérna, leik með 20. liðinu og svo eftir leikur móti Fylki, þannig að maður er að spila mikið, þannig að maður helst í formið þannig. Þessi vinstri bakgrunni þarna vetur og þessi mörg sem vart að skora núna við skilabóðum að það aldrei gerst þetta? Ég náttúrulega var mikið að meðslum í vetur, þannig að ég náttúrulega ef hann setur mig í bakgrunni þannig að þarf að nota mig það, þá spila ég þar, en ég vil og sýna það að ég vera það. Þú sláðu þér um sóknarmennunum? Já, ég hingað til þá er ég búin að gera það og hérna, ég ætla að halda áfram að skora ef ég get, þannig að þetta er svona fínt að sko með.